Tini Tipra Mothani wngwi mo special je press meet khlaina nangmani mul karon wngkha, thangnai 5-6 mas Tripura ni bibhinno local papers, social media, Tipra Mothano twiwi kwbangma fake news, je news bai Tipra Mothani himmani, uansukmani, bini aim and objective abo miliya. Chwng Tipra Motharok chini ha Tipra o, chwng oro chini Tiprasarokni naimwthang no rwgwi se oro dol khlaimani. Kintu chwng nugo Tipra Mothani Tiprasarokni interest no twi je demand tini kasao, Greater Tipraland. Mo Greater Tipraland statehood no mannani bagwi Bubagrani leadership o kwbangma bodol, kwbangma individual phaiwi Tipra Motha o gwdal phaikha hai se. Tipra Motha is not one person. Tipra Motha is not one single political party. It is amalgamation or mixture or unity among all Tiprasas. O party ni bisingtwi Tiprasarok Greater Tipraland mannani bagwi all of us, we are fighting together, we are dreaming together. Mono swbainani bagwi kwbangma bodol, bishesh babe phatarsarok omono try khlai tong hai. Chwng nugo politics maneno power ni game, politics maneno rang ri riwi Tiprasa leader rokno paima khakmani amtwi rajniti chwng nukha hai. Omo bisisani kok ya, mol brum brum, election brum brum chwng omo nugo that political parties, specially regional political parties, have become an entity for alliance. Tini Bubagra bai ani waitham kok wnglaikha, ebong Bubagra told me, tini kaisa press briefing khlaidi. Chwng khub deeply hurt wngo. Chwng bwkha sajago jokhon potrika rogo naharmung kuno seat baklainani ba rang naharwi National Party no kwbang seat rwi nije kom seat naharnani omorok chini kuno agenda ba chini uansukmungo kwrwi. Chwng Greater Tipraland ni bagwi fight khaini omo se chini ses kok hai. Je ses kokno Maharaja onek somoi sao, "This is our last fight." Chwng tei juda juda bodol, juda juda demand no twi chwng tei fight khailiya. Our fight will be only for Greater Tipraland. Mo twi hasteni takhuk tei bukhuk songrok norok kuno dhoroner bibranto wngyai mo potrikani je somosto kok borok swikha, omono chwng nosyat khlaio. This is baseless, ebong umtwi ta switung hwnwi borokno bo chwng koimung yapharo hai. Hambai.